M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndilandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi tsiku la Mulungu lachiwiri mu nyengo ya Pachaka. Ndipo mawu athu ali motere. Mawu athu oyamba ndi mawu a m'buku la mneneri Yesaya mutu 49 ndime ya 3 kuzawerenganso ndime ya 5 kulekezera ndime ya 6. Salimo lathu ndi Salimo 39 ndipo chiyankho tiziyankha kuti ndilipo Ambuye ndikubwera kudzachita kufuna kwanu. Mawu athu achiwiri ndi mawu a mkalata ya Paulo oyera yoyamba kwa Akorinto. Akorinto 1 ndime ya 1 kulekezera ndime ya 3. Ndipo uthenga wathu ndi olembedwa ndi Yohane Woyera mutu 1 ndime ya 29 kulekezera 34. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Medrick Mlava, a pastoral coordinator Amangwash Diocese. Tsopano tiyeni timve uthenga umenewu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu uthenga woyera monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mmawa mwake Yohane adaona Yesu akubwera kwa iye ndipo adati, suyu mwana wankhosa wa Mulungu uja wochotsa machimo a anthu apa dziko lonse lapansi. Iyeyu ndi amene ndinkanena uja kuti pambuyo panga pakubwera munthu wopambana ine, pakuti ine ndisanabadwe iye alipo. Inenso sindinkamudziwa, koma ndidabwera kudzabatiza ndi madzi kuti Aisraeli amudziwe. Yohane adachitanso umboni, adati, ndidaona Mzimu Woyera akutsika kumwamba ngati nkhunda nakhazikika pa iye. Ine sindinkamudziwa, koma Mulungu amene adandituma kudzabatiza ndi madzi ndiye adandiwuza kuti amene udzaone Mzimu Woyera akutsika ndi kukhazikika pa iye ndiyeyo wobatiza mwa Mzimu Woyera. Ineyo ndidazionadi ndipo ndikuchita umboni kuti ameneyu ndi mwanadi wa Mulungu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondedwa, lero ndi la Mulungu lachiwiri mu nyengo ya Pachaka. Ndipo mawu akulu lero ndi wotikumbutsa kuti tili ndi udindo wolozera Ambuye Yesu Khristu anthu amene sadamudziwebe kudzera mmoyo wathu. Mawu athu oyamba, mawu aja a m'buku la mneneri Yesaya, tikumva nkhani ya mtumiki wa Yawe amene tamva kuti adasankhidwa ali m'mimba ya amayi yake pa ntchito yayikulu. Ntchito yake ndiye kuti kukhala kuwala kowunikira mafuko onse apa dziko lapansi, kubweretsa chipulumutso. Lero lino mawu amenewa akupita kwa ife. Tikukumbutsidwanso lero kuti nafenso tinayitanidwa kuti tikhale kuwala kowunikira anthu onse pa tsiku lija limene tidalandira ubatizo. Tili ndi udindo umene tidawusenza pa tsiku limene lija. Udindo uwathandiza anthu ena kuti amudziwe Mulungu. Udindo uwathandiza anthu ena kuti amudziwe Yesu Khristu. Ndipo mawu athu achiwiri, Paulo oyera mkalata yake yoyamba kwa Akorinto akutikumbutsa zakuti ife amene tinayitanidwa tili ndi udindo wodzetsa umodzi pakati pathu, osati kugawanikana. Ndi chinthu chomvetsa chisoni kuti ife amene ndife Akhristu
amene siku ndi siku timamva mawu a Mulungu, ngakhale timakumbutsidwa kuti tikuyenera kukhala zida zozesa umodzi, zimene lero lino Paulo oyera akuwakumbutsa abale athu aja ku Akorinto, tikuona kuti zimene zijanso lero pakati pathu zikuchitikabe. Khalidwe logawikana, khalidwe losankhana mitundu, mwina chifukwa cha kusiyana, mwina zipani zimene timasapota, tikuona kuti pakati pathu pamakhala kugawikana. Komatu tisayiwale kuti tonsefe tidalengedwa mchithunzi ndi mchifaniziro cha Mulungu, ndipo tonse tikunyamula nkhope ya Mulungu. Nanga chifukwa chiyani pakati pathu pakuyenera kukhala kugawikana? Muthenga wabwino ndiye tikukumbutsidwa kudzera mu uthenga umene tawerenga uja, pamene tamva kuti Yohane M'batizi akulozera anthu Ambuye Yesu Khristu. Pamene Ambuye Yesu Khristu anali kubwera kwa Yohane M'batizi kuti adzabatizidwe, tikumva kuti Yohane akumuloza kuti nayu ameneyu kankhosa ka Mulungu kochotsa machimo a dziko lapansi. Umene utu unali umboni wa Yohane M'batizi, kumuchitira Ambuye Yesu Khristu umboni kuti Ambuye Yesu Khristu ndiye kankhosa amene anabwera kudzachotsa machimo a anthu apa dziko lonse lapansi. Inu ndi ine lero lino mfundo yayikulu imene tikukumbutsidwa ndi imeneyi. Ife amene tinabatizidwa, ife amene tinasanduka Khristu, ife amene tidalowa mbumba ya Mulungu, tisayiwale kuti tili ndi udindo. Udindo wathu si winanso ayi, koma wowalozera ena kuti amudziwe Ambuye Yesu Khristu. Madera athu osiyanasiyana amene timakhala, muvomerezana nane, pali anthu ambiri amene mpaka na lero sakumudziwabe Ambuye Yesu Khristu. Mpaka na lero sakumudziwa kuti Ambuye Yesu Khristu ndi mpulumutsi, sakumudziwabe kuti Ambuye Yesu Khristu adabwera kudzatipulumutsa, sakumudziwa Ambuye Yesu Khristu kuti ndi Mulungu. Koma inu ndi ine lero tikukumbutsidwa kuti tili ndi ntchito yowawuzanso anthu kuti nayu kankhosa ka Mulungu kamene kamachotsa machimo a dziko lapansi. Komatu zimenezi zikutipasa udindo, zingatheke ngati pokhapokha ifeyo tili okonzeka kugawana ndi anzathu chikhulupiriro chathu. Chifukwa pamene tikuwalozera anthu naka kankhosa ka Mulungu nayo Ambuye Yesu Khristu amene amachotsa machimo a dziko lapansi, ndiye kuti tikufuna kugawana nawo abale athu anzathu chikhulupiriro chathu. Mwinafunso lalikulu ndi lomwero, ifeyo inu ndi ine chikhulupiriro chathu ndi chotani? Chikhulupiriro chathu ndi chozama mwa Ambuye Yesu Khristu, kuti ndi zoonadi kuti tingathe kuwalozera anthu ena Ambuye Yesu Khristu. Kodi inu ndi ine lero tikumudziwadi Ambuye Yesu Khristu kuti ndi Mulungu? Tikumudziwadi kuti Ambuye Yesu Khristu ndi mpulumutsi? Tikumudziwadi kuti Ambuye Yesu Khristu ndi kankhosa ka Mulungu amene anabwera pa dziko lapansi kuti adzatipulumutse? Kuti Ambuye Yesu Khristu adabwera kudzatiwonetsa nkhope ya Mulungu imene ndi chikondi? Chimenechi ndi chinthu chofunikira kwambiri mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Udindo wathu pokhala Khristu si winatu ayi, koma umenewu wadziwitsa anthu ena kuti amudziwe Ambuye Yesu Khristu. Zimenezi tikuyenera kuzichita ndi mtima wodzichepetsa, monga amene adachitira Yohane M'batizi uja. Sizinali chinthu chophwekatu ayi. Tikudziwa kuti iye anali pakubadwa anali woinde wamkulu, koma inde timawerenganso Yohane mwe pamene akulemba kuti pachiyambi iye amene anali kutchulidwa dzina loti Mawu adalipo. Koma tikuona kuti Yohaneyu akuzichepetsa, ndipo akuwawuza atu ophunzira ake uthenga umene Jonali wopita kwa ophunzira ake, nayu kankhosa ka Mulungu. Ndipo tikamawerenga tikumvanso kuti ophunzira ena atu a Yohane M'batizi anamusiya ndipo anayamba kusatira Ambuye Yesu Khristu. Tikuona kuzichepetsa kwa Yohane M'batizi. Mwina lero lino tikanakhala ngati ife, tikanakhala bwanji? Ndikukhulupirira kuti tikanakhala ngati ife, pakati pathu sizikanakhala chomwecho ayi. Taona mmene lero timachitira pakati pathu. Pakati pathu ndife anthu otanganidwa kukanganirana maudindo. Nthawi zonse timayang'ana kuti kodi ndi ndani amene akupikisana ndi ife.
Ndi ndani amene akuoneka kuti mwina ndi chiopsezo cha udindo wanga? Ndi ndani amene akuoneka kuti mwina angathe kuononga ntchito yanga, amene akugwirira ntchito kuti timthimise? Koma tikuona kuti Yohane analibe mtima amenewu. Yohane Mbatizi analibe mtima ujonena kuti wabwera liti ameneyu. Ndi ndani ameneyu? Akufuna akhale ndani ameneyu? Zimene inu ndine pakati pathu ndi zimene zamanga maziko pakati pathu. Ngati tikufuna kukhala mboni zenizeni za Ambuye Yesu Khristu, poyamba chikhulupiriro mwa Ambuye Yesu Khristu. Umapereka chimene uli nacho, sungapereke chimene ulibe. Ngati sitikumudziwa Ambuye Yesu Khristu, sitingathe kuwalozeranso anthu ena kuti amudziwe Ambuye Yesu Khristu. Komanso pa nthawi yomweyo tikuyenera kuphunzira kukhala anthu odzichepetsa, chifukwa pakutero mpamene tidzatha kukhala mboni zenizeni za uthenga wa Ambuye Yesu Khristu. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse.